abana habari aseng'encho yogochichaga iga torasakora kunga esukuru ya Keberesi secondary school nigo twachirega erinde tokore gento tokoroka nga launch ye chibazari chia constituency yetu ya Bomachoge Borabu cho mwaka o 2025 go cho mwaka o 2026 ositichiro kechi bazari cho mwaka o kane ase gepindi eke kia obogambe bwe emiaka 5 this year etwamwete ngati gato chake gokora chi launch chi bazari ime chi sukuru ime erinde we tonyare go interact na banafunzi tomanye ninki baganitie naendege konyare kana tobae emotisha yoko ba moyo boko gendera kobeka amasomo bosio kabisa Obadia tutam Obadia asichinga kiechecho omo principal orosirie e dormitory ga ere world class ya abana abaiseke na hande ya balende a good coincidence na nyara ko tonyara ko combine bazari launch ya Bomachoge amo noko launch officially a dormitory ya abana baita abaiseke bagochiko baba konyara gutumia komenta nekyo ni na twakwanire na twatwaro mukutano ga which principals bonsi be constituency yaito ya Bomachoge Borabu banyarire gototebia issues chiri bakorete kibabwate ase chisukuru chiabo but other than chi issues yechi enate biguno mo sub county director of education okoroku Gladys Madam Gladys nga performance ya Bomachoge ono ya improve tikuru a mean score ya 5 ono tuachire mean score ya 6 boy gabali ba Bomachoge batebire nga omwaka oyo emini ena inde ngozukere koru 6 significantly agende paka 8 Nchena nyara ko bahakikishiranga ninde tayari onye nogo chichase chiskuru cheto chonsi P45 ko interact na banafunzi ko nyara ko ba lessons chiritu alaniri into na banafunzi abakuru elinde chinyare ko ba motivation yoko nyara ko post good results nche kuno mujumbe ninche ndosi program ingia yo gwetana na chisukuru echi cheto chi secondary 45 Obadia tuarora mangana ntwakwana igoro ya mangana ya indiscipline chisukuru ko sambwa ntwakwana igoro echi sukuru chiaerire kabisa chia sarekire chi ko ba condemned ne sukuru ya Nyanchabera amona emechande menge ere ese chisukuru chetu cha Bomachoge naigwana nande na Gladys nganto ninchendo sige ka okende motinyo oyo motaraeta elintogendere ko make sure nga principals baito ntomanyeteki batagete ntomanyeteki bakora elinde banyare gokonya abana baito banyare gokora buya ase school una momanyete onyatari chisemi onye ninche gukora na inuga no mujumbo Bomachoge Borabu kangatinjo so abalimu baito ngochitore ko make sure nga uko batore angena barabu elinde tobakonye banyare gotokonyera abana baito. Other than that, bono tokogenda gari to launch chibazari cho mwako cha Bomachoge chiarenge 73 million etwarwe chibazari echo chonsi pi as all the applicants banyare ko baba ko apply twabwate around 13,600 applications mwako which is again an increment korwa se chi applications twanyare ko nyora last year. The reason why chi applications e chiko genda comment kaiga nese ngencho inche barongo ongakere kura to ngakera onye kogwato mwana ase sukuru Bomachoge Borabu omwana otamanye tisiasa nkitoko bunania esukulu fees ko eterese bazari ko kakoreki Wekanyore Obadia elinda masoma ito agendre goska kuchubose so ndagete ngalaone host principal nerara anyare ko ba address na inde without this permission ndo anje ko ba ma mbia mono sana